Sa, no kapil galukném pílíksuman, lomna pílíksutobo, pílíksugé lentobo, gíkan kabo. Sa Otéra, daroptobo. Em abua. School kangkanpé gílang dé Otéra. Nosin gíka. Em abua, gíbo. Abua, school lokké gíangge kulat baduga sorga dém lasula. Em abua. Otéra win asik tobilang dé. Em abua. Era abok supakpé kapil gílenman, Bihu bajar mopénamém tangmala. Gílenmaje supakpé. Gílentobo, gílendantobo. Okokkom rapain? Ai nona, lodém ludém kelida émda, usiyém kelida émda, Bihu bajar monané poisangko bipen. Lalen kíto no, nokké édík poisang dun. Ai, agom lumap duje, poisa dém biboipen sopé, édík dun. Poisang ai min kaman. Longgém longgém ausiyém na ludém na kelida, supak omoi so poisa kapilko lalen nama. Dai kelidon. Supak sin aidakbo, sé poisa 2000 ko. Abín aodém galuk jurko bombilangku. Odokko omédém porok galuk jurko bombilangku. Atangko 2 kg ko, tulangko 1 liter ko, gurko 1 kg ko, odokko oying ogé appíngém bomnangku, adínko in ajjok bomnangku. Okokkom lulukta lukan kítoka. Galukko, odokké atangko, okokkoi gason. Okkom ton tatgabai toke mabo. Kapé nora bomyeku. Kodém galuk jurko, konadém porok galuk jurko, gurko, atangko, tulangko, oying ogé adínkom kané. Manggak tobon supak. Aye. Atare dekono pida ampil makalang mayalak duna. Aye bo, atar si deko pila, bola ko bo. No, odokké jua kelila, tas kelila. Kelipang mapé, longgém dé gílang dé. Tara okokko luluk tai rabon dan nangku. Rila du. Rabon kumam gílang kumai, lonna gílang. Musin, ager ke tani to poisa ngajok pangkupé na lodai. Kalame lapung kakupé. O, mabu attala sala unda gada. Otar kona main asito sala unda gamal. Otar kona nga attala sa koin asim to potoka. Dada ua. Hatta ke dudang nan pamidang, penne kama. O, sepegam dah bom saiku. Jolama déném gípoyé. Dada uwa jolama. Domna gípoto. Ngo jolama bidung. Dada no, jeje no kapil tadéngma. Ajar te bingka ngo jolama. Aku dada. Tatbegí tomada otoré. Ngo josai kumala. Kai kai otoré. Mabul papa bí kamada dada uwa. Okolo so. Kapil taniyé nai baru, Bihu moisa to poisang apirko bikumang, ka korosko kakumang. Kapil taniyé né? O, otor bí lang ao bí gíadungku bone. Mau. Nok papa bí gíangkuma. Gíangkumada. Kapé ikang kébon. Dega ami bojar gíndé gíngabam dakkuboda. Kapé derikan. Okolai tas kelila, ludu kelila, kelipagma mílo aidak bonna. Bihu so okuma mílo, solila ma eda. Tas kelila, ludu kelila, mo sokki milbo sém aipé mémabo. Ngoluk ajon kídí dokkom méloboi galugém rebita, ngolum papa rebom bikuma bone. Auwa, nonyém sim badu asorém rebom bidokum ngo poisangém bilíkta. Supakpé no abu gíang kumalan ngo médír raduné. Kangkangan galukko rebipaye. Rebima maimaye. Rebiye, rebiye, auwa umma. Otoré. Papa mupé rebom biye kupé kai, ngolu apin koi dopong kaku. Kai. Méyum sin tani sé gíatokuma. Okol dungkané. Bihu sé maninapé atangko katokumang, gurko katokumang, tulangko katokumang, kapé Bihu sé maniyaku. Kerko malik toksin poisa dém patokuma. Ko koné sétu anu galukko gabeng mamíl maniyéla. Kapé Bihu sém solaiyakun. Aipé médír panam pidungkuné. O ma, méyum papa gíatokumane. Méyum ngolum galuk gasar rebom bitung. Gíang tokumada, odok légang ngo médír radu. Awe, ngo anu galuk rebima bone. Anu galuk rebima bone. Rebiye auwa, otoré rebiye kabiyo, rebiye mala, nok papa bémpé rebom biye kumala. Bangkin man milbong kol gíla. Simon sungguh kata ma. Kabiyo otoré. Kabiyo. Bémpé rebiye mala ngo. Ao no sin kapíyo bo? Piu mang émna sin ngo galukku sin mébila toma. Gémogel ngo mépo mola toma. Méngkin man milbongko ngo gípasula. Kapíyo tana, kapíyo, kapíyo. No íng kapíyo babu. Aiyé, émpé ngo rébiyé mala, ngo mata katta daggom rébiyé. Kapíyo bo. Okolang guna ngo ukum dé, okolon. Papa, gídung ko. Kai ator agír. Ngo ukum dé okolang guné. Okolang guné. Papa, galuk rébom bitakupé, okolon galuk dé, okolon? Okolon galuk dé papa, kangkísa. Okolon galuk saluk. Tani sé munangém sin bomangkuma, attarém sin bomangkuma. Okolai kapé itoné okkoné. Malobo bojar monna amiké gíngap dakkubo, no okol kapé dungkan? Silo pitangém mopénamé, ao sém na omé sém bédug asorém gémogel mépol dumopénamé. Aloi duloiyé gíayé atangém bipénamé, okolon atadé, okolon gurdé, okolon tuladé. Silok dinso, ao omangko mépol dumola mamílo, bédug asorko gémola mamílo, ngolu oko anabbon? No kapé édém pikan, tíngge dogel gítakkunampé yunggo yunggol dakjé. Okol dungkan no, biu émna kinmané no? Papa bí galuk asor rébom bikun gela. Kapil rébom bitakuma, supak kabikun. Ngolum lagiyé mawa, ngolum lagiyé. Lagiyé ngolum kinma, ngolum lagiyé. Ai nona, méyum okol dungan? Okol dungan no, aiyém lukito. Dega bojar mogel gíngap dakku no okol dungan? Lomna luto. Luyo bongka, malok doyingém. Ngo bojar bokka attarém rébom tagakui. Bolo, mamo bí ríksula. Yígga, gíabotom gela ngom gíabogekula. No kaika sidak dokka no lékko sinsong gípattokumanam gíabogekula. Gainé porokko batagai. Eneka tongela mamo bí tíbo tagané karadopé apodém ngo ményok sula madopé. Émpila ngo okoloi dutong kinsoi to. Accha, tíbo tagai, dobo tagai, no gíkupém lagi dagan. No okola édémpé dupakkan? Luyo bongka, ngo gíkupém nangé métagai, pigela lagi gol noi leta ekta. Oko letang lagi kangkemon nokké, oko letang? Luyo bongka, abu na aode tu Chennai Bangalore ba dung, mamoké. Auma dé sin méyum. Okolai gídung émna gípakka, mamo watero dupakka. Odok légang mamo dupola émna nang dupak gítoné. Odokké attar okoloi dungka, song okko okoloi dungka, kinsoi dokuma. Gai bu, gai bu, gai bu, ukum so. Méngkin man milbongkol gípasula, biu magém kangkin toma. Ayo. Ayo. Apa? Aipé porika. Kai, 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 gísa tu, kai, kai. Kai. Ayo, kai. Ayo, pé porika napa? Kai, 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 gísa tu, kai. Ayo. Ayo. Ayo, porika. Talang kam dung. Putar, putar gígoyoka. Ayo. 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 Darop to, okol okol porikan sang, kangkisoi. Ayo. Ayo, darop to. Ayo, ya, ayo porikang, ayo. Aglíng sanam doke nilík to boda. Ayo. Ayo kupé. Ayo. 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 Koi milbong ai mangom sin ngom masam bulung. Ya. Kabek suye ko maya do ko, nolu mi milbong uwa. Mangkut sangkut suma. Nang ma yang pokama. Ai ya tu sin ma. Poto bo. Ala omang bédug asor kamanda kabla dungka. Ngo dar ko narda gomsi repo bi kapé. Na dupoto. Ai. Ai, otera. Dar ko narda gomsi ngo repo bi kapé. Maun mani naira, bulung kap jobo ma duyen di uso. Betul.